toujours instruire la communauté.
ngibingelele bazalwane ngibonga ithuba engilitholile lokhulumayo umhlanje wasemazini amancane. Ngibingelele amabhishobhu bonke, ngibingelele nabomabhishobhu bonke nabazalwane bonke. Namuhla bazalwane siyambonga uNkulunkulu osiphile lamandla lawo ukuthi sibe nayo. Nasi intando yethu, nasi ukuhlakanipha kwethu bazalwane. Ukubumbana nje namanye ihlezi ngabantwana abasendlini eyodwa. Kumele ukuthi ngesikhathi sonke nihlale nijabulele nani ukukhulumeza endlini. Bazalwane, baba wethu uMaphosa siyambongela bazalwane. Siyalazi igalelo lakhe nomama. Siyabonga kakhulu umholi omncane bazalwane. Ufike la kuMaphosa ukuthandile kakhulu bazalwane. Sakhonza la sahamba la endleleni sambheka umfowethu. Sabona ukuthi kufanele lokho. Imisebenzi yakhe esivezwe amanzi amancane. Sibakhulumela abafowethu. Namhlanje sinomfundisi oyithuna. Nothi siyithuna. Sibonge abafundisi abakhona emanzini amancane bazalwane. Amanzini amancane sibambene ngendlela emangazayo kakhulu bazalwane. Ngani ngokuthanda uJesu Kristu bazalwane. Akukho ukubanisayo ebandleni lakithi. Into kumele ukuthi siyifundele khona leyo bazalwane. Ubanga uyilona inkundla uzosaba bazalwane. Yosuku sehlathini. Njengamanje sinabanye abasehlathini abangayinkundla. Ubanga inkundla singalutho bazalwane. Kumele ukusibeke enkosini. Haleluya. Ngithi umfundisi wami namhlanje kumele ukuthi silihole ngendlela ethanda ilona ibandla. Silihole ngendlela ethandwa uNkulunkulu. Uhola umhlambi kaNkulunkulu. Hayi ngithi njengoba umhlambi uthi ngoba umhlambi makwena kodwa ibandla kaNkulunkulu. Umuntu nomuntu bazalwane unesiphiwo sakhe, isiphiwo sona. Noma ngaba mncane asika ukuthi mncane ngoba imisebenzi siyayibona bazalwane. Bazalwane angichithi isikhathi kakhulu nami inkosi ithele ukusikhona. Thank you.
Yes, it's cool that I talked to you, so this is what I'm